Коронавирус алхаснӑ вӑхӑтра тухтӑрсен ӗҫ нумайланнӑ, ҫавӑнпа вӗсене волонтерсем пулӑшма васкаҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш больницӑра паянхи куна 26 ҫамрӑк практикӑра. Вӗсем Чӑваш патшалӑх университетӗнче тата медицина колледжӗнче вӗренекенсем. Пулас тухтӑрсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫывӑхрах паллашрӗ. Иккӗмӗш больницӑра волонтерсене пырса кӗрсенех курма пулать. Кунта медицина колледжӗнче вӗренекенсем килекенсен температурине виҫеҫҫӗ. Хӑйсем хӳтӗлев тумӗпе. Кунне тӑватӑ сехет ҫапла ӗҫлеҫҫӗ. Тухтӑрсем волонтерсене ансат, ҫапах та яваплӑ ӗҫ шанса параҫҫӗ. Азам Абдурахмановпа Самир Ширалиев Шупашкара чикӗ леш енчен вӗренме килнӗ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх университечӗн улттӑмӗш курс студенчӗсем. Ирина Рахмина тухтӑра пулӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра чирлекенсем нумай пулнине кура пире волонтерсем питӗ пысӑк пулӑшу пачӗҫ. Вӗсем пире чирлӗ ҫынсем патне телефонпа шӑнкӑравласа сывлӑхӗсем мӗнлине ыйтса пӗлме пулӑшаҫҫӗ, журналсене оформлять тума пулӑшаҫҫӗ, лекарствӑсем илсе пырса пама пулӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл пирӗн ӗҫе ҫӑмӑллатать. Татьяна Давыдовӑна та ытти студентсем пекех нарӑс уйӑхӗнче кунта чӗнсе илнӗ. Хӑйне хушнӑ ӗҫе хӗр тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пырать. Профессие тӗрӗс суйласа илнине ӑнланса илме пултартӑм, тет Татьяна. Хӑш-пӗрисем тӑраҫҫӗ алӑк патӗнче тӗрӗслесе температура, хӑш-пӗрисем инфекционнӑйӗнче тӑраҫҫӗ, пулӑшса тоже. Хӑш-пӗрисем кунта измерять тӑваҫҫӗ артериальное давление, температура, кӗртсе яма вакцинаци, ревакцинаци тума. Тухтӑрсем кунта вӗрентрӗҫ пациентсем патне вӑлах обращаться тума, ӑнлантарса пама, мӗн пӗлнине, мӗн пӗлменнине. Анна Фролова халӗ медицина сестри пулса ӗҫлет. Вӑл Павел Виноградов тухтӑрпа пӗрле пациентсене йышӑнать. Анна унччен те тухтӑрсене пулӑшнӑ, хӑйӗн пӗлӗвне, вӑйне икӗ ҫула яхӑн тӗрӗсленӗ. Тӑрӑшуллӑ студента специалистсем асӑрханӑ, штата илнӗ. Халӗ Анна ӗҫлеме те вӗренме те ӗлкӗрет. Вӑл улттӑмӗш курсра. Диплом алла илсен ку больницӑрах ӗҫлеме юлма хирӗҫ мар. Тухтӑрсем те, пациентсем те ҫамрӑксене тав сӑмахӗ ҫеҫ калаҫҫӗ. Чир алхаснӑ тапхӑрта вӗсен пулӑшӑвӗ уйрӑмах вӑхӑтлӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Игорь Ульянов.